Nous appartenons, l'association Tutsi Alpha Démocrate appartient à une coalition qui s'appelle CSBR. C'est la coalition pour les droits sexuels et corporels dans les sociétés musulmanes. Et nous avons l'habitude de chaque année, le 9 novembre, de célébrer la journée Un jour un combat. Un jour un combat, chaque pays, membre de cette coalition, choisit un thème. Et cette année, on n'a pas beaucoup réfléchi en fait, et très très vite s'est imposé à nous le thème du harcèlement sexuel de rue, parce que c'est devenu insupportable. Quand l'initiative est venue de la TFD, on était très heureuse, quand on a vu qu'il y avait plusieurs autres organisations, y compris des organisations LGBT, et on allait travailler en fin de compte ensemble sur un phénomène qui est international et qui doit disparaître en fin de compte. On a commencé petit à petit à élaborer un plan stratégique pour cette journée-là. Flamine Anneskol a battu dans 4 stations de transport. Passage, Bebel Falla, TGM ou Place Barcelone, Barcelona. On a vu la réaction des gens, hommes et femmes. Le harcèlement de rue qu'il chauffe, mais les gens ne s'y قولك صحيح ساعات كي نسمع واحد تقولد على طفله بالكلام جو نو رياجي كو كاين يكثر الكلام ونشوف الطفله فريمون تقلقت وكثر عليها الشاي سينو ما ندخلش ابخي تو ما نحبش نولي انا مطلوب فما عباد اللي ما يعرفوش حتى شنو هو لارسيلمون سيكسويل واحد يجي يقول لك لارسيلمون سيكسويل سي لي ريلاسيون سيكسويل دونك لا سيتي انا اون ايتي étonné de voir que femme arbête ma effemonche. Une scène où les tâches c'est une chose extrême, viol, irtisab. Quand on a parlé à l'arbête pendant le trajet, on a distribué les flyers internes qui est dans le nous avons fait une campagne contre la harcèlement جنسي شنو رايك انت في التحرش الجنسي شنو بالنسبه ليك التحرش الجنسي le problème les femmes que j'ai observé aujourd'hui c'est la banalisation de l'harcèlement on a une confusion entre la violence sexuelle et l'harcèlement sexuel par exemple nous avons fait وعي مره قعدنا نحكيوا على l'harcèlement sexuel où on a eu une discussion par rapport au fait de transport qui fait toufla tibda haka manta wahed tibda yemess fiha wala yqrab liha ou il entrave son espace privé ou qui fait les réactions des gens manta et je donnerai une anecdote hna mra qalt oskot aish binti ma tetkalamch معناتها خليه اوترومون دي خليه يتحرش بيك انا اللي نرى فيه اللي سوبوزي اتر فيكتيم اللي هي المراه اللي قاعده تاخذ في معناتها في سو كومبورتمون ابيران اي مالاديف هي اللي ديما الي اكوزي كيما اليوم في الشارع اكثر حاجه سمعتها اللي هي اللي وصلت روحها هي اللي خلت روحها هي اللي عملت هكاك وانت هاك لابسه هكا انت قاعده معناتها تعيط للعبيد باش تتحرش بيك جنسيا وذا سي ان فينومين فريمون تري غراف جي ان بوتيت اكروشاج افيك لي جون واحد قلت له تو انا معناها قالت المراه تغطي روحها قلت له تو انا معناها عريانه قالت تشطر عريان معناها انا افيك ان تيشيرت محترم على الاخر à demi-manche avec un pantalon et des chaussures collines dans sa rien. Donc ça c'était un très grand choc pour moi. Bien sûr que l'arbitre m'a dit que les femmes qui ont été chercher dans le warqa ou te dire راهو مش publicité راهو campagne عملنا تحرش جنسي donc يقعد ساعات يقعد يحكي معك كما شكون كي لقاش ورقه جمله فهمي الرياكسيون اللي تصدمت منهم شويه اللي فما نساء تلقى نحكي معاهم شويه يقول لك تي انا ما لقيتش راجل معناتها ما لقيتش خير يتحرش وش تخوف سي تخو غراف خاطر عبد معناتها كي معني بالامر يعني اكثر وهي وتي رياكسيون منه هكاك فما بيان سور رجال يقول لك ما عندناش تحرش جنسي فما شكون مش فاهمين اصلا تحرش جنسي عنده هو مثال كيفاش يقول لها كلمه مثل ولا سبه ولا حاجه ولا حتى يقرب لها موش تحرش جنسي يقول لك اي عطش بيه معناتها يصير دونك هذاك كل ما سما ان بو شوكي مي ما نجمش تاخذ منه بوزيسيون في وقتها خاطر نمني لي سي بيان دون بارلي مع لي جون ابري تو احنا قاعدين نخدم مع سونسيبيليزاسيون باش نحط اكزومبل اخر نتاع اون امي اللي تعرضت للتحرش الجنسي معناتها بامال دو فوا والرياكسيون نتاعها كانت عجبتني ياسر على خاطر الرياكسيون نتاعها كانت ديما تسبهم وتعملهم عركه وما تسكتش معناها حتى كان بدا شي مره اخر مره في الميني بيوس فيها كلها رجال فمعناتها عملت عركه ما خافتش يا اخي هو خاف ولا اكزيجي قطوا تهبطوه وهبطوه
معناتها راه واحد يحكي وما يسكتش نجم نقدموا نجم هو بيدو مرجع كي مش تحرش بعض بينه بين روحه يقرا حسابه وكل يتذكر شنو صار له اخر مره. فخاطر اللي غرموا العباد جيهم احكي اللي ما يحبوش يتكلموا تقول لك اخطاني وقت راسي واضرب وبالك معناتها بالك يضربني ولا بالك حاجه معناتها ثم نوع من الخوف دونك لازم العباد ما يخافوش باش نقفوا الكل ضد الظهر هذا. En fait, ça s'intègre dans quoi? Ça s'intègre dans toute la dynamique que nous, dans laquelle nous sommes actuellement, qui est de faire pression pour qu'il y ait une loi intégrale sur les violences à l'égard des femmes. Il y a une constitution, il y a un article de la constitution qu'il y a une égalité homme-femme, donc s'il y a une égalité homme-femme, pourquoi ce harcèlement sexuel? Et il y a une constitution qui dit qu'elle doit protéger les femmes de la violence. Donc nous avons tout un travail de plaidoyer avec d'autres associations, bien sûr, au sein de la société civile pour l'adoption d'une loi intégrale. Et il y a des expertes qui ont préparé un projet de loi intégrale qui est au ministère de la Femme et de la Famille, qui devrait passer à l'ARP. Et ce projet de loi intégrale, c'est quoi? C'est la volonté d'harmoniser toutes les lois, tous les codes avec la Constitution pour qu'il y ait zéro discrimination. Parce que c'est que quand il y aura zéro discrimination, qu'il n'y aura plus de violence à l'égard des femmes. Donc cette loi, elle comporte un volet, comme toute loi intégrale, il y a un volet prévention. Et le volet prévention, c'est justement travailler sur l'égalité. Il y a un volet punition des coupables, sanctions, et un volet réhabilitation des femmes, puisque les femmes qui sont victimes de violences, il y a un grand impact de la violence sur les femmes et donc elles doivent être réhabilitées ensuite. Comme on est super sur les autres affaires en tant qu'association de lutte contre le sida, vu que nous sommes une association qui travaille sur les populations stigmatisées, spécialement les travailleuses du sexe, les hommes ayant des rapports sexuels avec les hommes, ou les usagers de drogues parfois injectables. Donc les populations à vous m'avez carte, moi ma fernes, ils t'arrivent au harcèlement agency, soit au SL, le نقل عمومي, soit في الشارع. Donc جينا كلنا أمل إنه الانيسياتيف هذه ما توفيش اليوم. هذه خدمة مالها إلا بداية نتاع خدمة باش تخدم من هنا القدام والانتيرم. دونك نحن مع دوتر اسوسياسيون اللي تخدم على التيماتيك نتاع لي دوازيوما وغيرها، نتمناو برشا جمعيات أخرى كيف تلتحق بنا لمواجهة الغول هذايا والظاهرة اللي ماشية وتكبر وتولي خطر علينا وعلى صغارنا وعلى مستقبل بلادنا نهار بعد نهار. Et on ne va pas s'arrêter à la sensibilisation, on va aussi dénoncer ces cas. À la khatr, c'est vraiment grave ce qui se passe dans la société. Il me dénude, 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 il me اي حمله معناتها اوني بيان داكور مي مش حاجه ظاهره ياسر والا اون ا يو دي بيرسون يقولوا لنا حتى على الرجال باش يوليو يتحرشوا نقول له حتى على الرجال معناتها سي ليجيتيم بارابور للمراه حاجه ظاهره ما يسالش كان المراه تتحرش بها المراه سي ليجيتيم هذاك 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 مش ممنوعه عليها حاجه ما يسالش المراه بخيتو مستنسين بها اللي هي يتحرشوا بها اما الراجل سي غراف Et là, c'est grave, je dirais, dans la société interne, les mentalités internes ne sont pas en train d'évoluer. Et si on commence par là, je pense qu'on pourra être un pays... Je pense qu'on sera un pays en voie de développement. Ou je peux dire monde. Pour dénoncer ça aussi, le fait qu'on parle aujourd'hui avec c'est vrai, c'est une échelle minime. On parle avec les gens dans tout le في بلاصه صغيره ياسر اللي هي قعدنا في السنتر فيل معناتها ما خرجناش في بلايص اخرين مي جو بونس كو اون ا ديكلونشي حاجه اللي يعرفوا ليكزيستانس نتاعنا يعرفوا اللي فما سوسيتي سيفيل باش تقف على الحكايه هذه يعرفوا اللي فما عبيد تحارب على الحكايه هذه وتناضل على الحكايه هذه اي دوكو جو بونس كو و سي فري فما حاجه اخرى ريتها اليوم اللي هو التخوف نتاع العبيد فما برشا عبيد يسخايلوا اللي فما بين دو بريزون على التحرش اللي هو معناتها قالوا لي 10 سنين انا امبوسيبل نتحرش قلت له كان ما فماش 10 سنين تتحرش مالا سكت دونك التخوف يظهر لي هذا ينجم بالقانون ينجم يعاون العباد اللي في الشارع تخاف ما تولي ما عادش تحرش ومن ناحيه اخرى زاد لو فيت كو المراه توصل تتكلم وتقول راني انا صار لي اليوم تحرشوا بيا وراهو صار لي هكا وهكا وهكا لو فيت لي دو دينونسي دو دير اوت فوا راهو هذا شنو اللي صار لي يظهر لي سي ان بون كومونسمون بوغ ابخي من بعد نقولوا راهو هاو شنو اللي صار في الواقع وهاو شنو لازمنا نعملوا
قبيله ديجا اون ديسكوسيون مع انامي قال لي المشكله كلها مشكله انه ما فماش قوانين نتاع ايغاليتي مثل في ليغيتاج لو جور اللي نوصلوا تولي عندنا قوانين هذوك موجوده بين 10 ما تحرج تقدروا سي باغي ثم بلدان تقدمت وعندهم قوانينهم عندها كيف كيما المراه كيما الراجل وباقي تحرج جنس اكزيست. باش نحكي مثلا على تونس، في تونس خاطر ديما عايشين في مالوغوزمون في مجتمع ابوي ذكوري راس مي شكون نزيدها، فيشوفوا يعني المراه كاوبجي ويشوفوا المراه ان هو من حقهم يتحرش بها، من حقه انه يمسها، من حقه انه يسبها، وعادة كانوا ما يلزمهاش هي تجاوبوا سيرتو، وكان جاوبته تولي رياكسيون معناتها خايبه برشا.